Rhys Martel sy'n ymuno gyda ni'n unwaith eto. Ewyn go iawn tro yma. Dwi'n mynd i sgwrs ar y baratoi rhywbeth i ti tro yma. Nais i weld ti eto. Reit, ti'n dechrau gyda Hwyaden? Ydw, Hwyaden a Saag Aloo sydd ni heddi. O, nice. Dim Saag Aloo trwm, ond rhywbeth ysgafn iawn. Jyst i ddechrau off, fi wedi berwi tato yn dŵr berwedig da halen. Unwaith bod nhw bron a bod yn barod, mewn y pan ni, gyda'r halen a menyn. Reit, oce. Reit. So ni'n cyfri calorïau fan hyn, da? Na. Pwys isio, di? Wedi Gwynar. Reit, so, peth gyntaf sy'n mynd mewn yw'r spices. Mae Tyrmerig da ni, Powdr cyri wedi rhostio, a Hadau cwmin. So hwn gyda Saag Aloo. Na, mae bobl sy'n licio bwyd Indiaidd yn gwybod beth yw Saag Aloo, ond lle ti esbonio falle beth yw e? Saag Aloo yw rhywbeth, wel, saag yw unrhyw beth sydd wedi wneud efo spinach, neu spigoglys, os chi'n moyn bod yn radio Cymru. So, unrhyw beth sy'n wneud efo spinach wedi ei goginio fel curry. A Aloo yw tato. So, mae'r tato newydd yn ni. Os oes pa datws, tatws newydd sydd yn Sim os pa tato, fi'n licio defnyddio tato newydd, achos mae'r blas tato newydd yn dod trwyddo'r spices fyd. A mae'n mynd yn dda iawn gyda'r Hwyaden. So, spinach a tato? Spinach a tato, ie. Reit. So mae'r menyn dyn ni mewn, y spices a'r tato mewn yna. Yn ychwanegol, mae spring onions dyn ni, garlleg a chili coch. Mae bach o gic yn ond, go iawn. So nhw'n rhy-grif, so ydych chi'n presento ar ôl ni. Gyda'n hafod dim yn fflam goch. Chwys fel fi. So rwy'n mynd rownd i gyd. A'i gyfadda, pan ni'n archebu rhyw gyrri fach ar ryw nos Wener, weithiau mae Saag Aloo teli bod ar y rhestr. O, mae'n lyflu, ar ochr. Ond heddi ni'n defnyddio just Hwyaden gyda fe. Fi wedi gwneud i'n barod, achos mae fe'n bwysig ar ôl paratoi'r Hwyaden i gael ymlacio ar ôl coginio. A mae fe'n digon hawdd i wneud. Sy'n lot o bobl yn prynu Hwyaden a coginio adre dy fe. Na, oedden ni dyna cyn yr aglan rhan. Ofan dos, ti'n gwybod ofan, siwt i goginio fe? Ie, mae fe'n gymaint o ffordd allech chi'n neud, ond fi jyst yn defnyddio ffordd syml ar gyfer hwn. Sef, gyda'r croen, mae lot o dew ar y croen. A chi'n, gyda'r cyllell lawr. Ti'n torri trwy'r braster fyna, bron at y cig, fe? Bron at y cig. So ddim ni'r cig. Ie. Mae'n handi gael cyllell siarp o'r un. Cyllell siarp. Reit, wedyn, just halen. All y croen cymryd lot o halen. Ie. Wedyn, padell. Sim fflam na. Padell oer. Reit. Mewn i'r padell, a wedyn rhoi'r fflam man. Pam bod ti'n neud na nawr ten? Y reswm ni... O, wrong fflam. Y reswm ni yna, fel arfer, os chi'n paratoi cig, pan twym byddwch chi'n defnyddio. A wedyn, mewn â ni... A byddai'n sizzlo lan. Ond gyda hwn, gymaint o ffat arno fe, mae fe'n rendro lawr, yn slow bach. Felly ti'n defnyddio braster y Hwyaden i goginio'r Hwyaden a ddim olew, ddim melyn, ddim menyn, sori. So trwy goginio fe mewn padell o'r, mae llai o sam dy ti ar y cig i fe? Mae e'n torri trwy'r sam yn gynt i fe? Na fe. Reit, oce. Gwyddoniaeth e i gyd. Wel, ie. Ti'n modd ti'n flippo fan'na, mae'n iawn i rywun i wneud. O, ie. Dwi'n show off. Dwi'n show off. Reit. Mae'n se hir ti gadael Hwyaden yma neu gwcio fan? Reit, so unwaith bod ti'n clywed yn dechrau sizzlan, 8 munud, just ar y croen. A wedyn ar ôl ni, flipwch e dro, rhoi halen ar y top, a wedyn flipwch e drosto, a wedyn 4 munud ar ôl ni. A gadewch e orffwys am o leia 10 munud. A wedyn mae'r spigoglys dyn ni ma. Hwna gyd i fewn. Gyd i fewn. Mae'n edrych fel lot, ond mae fe'n... Ti di torri hwnna yn man i fyd, dweud, ie? Odw. Mae'n crybachu i gyd, ydy. Hwna'n mynd yn rong. Right. Just bod hefyd, cyffwrdd y gwylod na. Neis, di. Ydy'r Hwyaden am fod yn oer erbyn orffwys mae'n dweud 10 munud? Chos ydych chi'n rhywun yn om gadael o orffwys am rhy hir neu bod yn oer? Na, allwch chi ddim yn rhy hir. Bydd hwnna digon twym a bydd e'n dal yn lyflu ar ôl chwarter awr. Reit, oce. Wedyn, mae coriander dyn ni. Boban. Y peth am y coriander, mae'r stalks dal yn... Mae lot o flas yn nhw. Reit. Felly ti yn defnyddio hyn? Dwi'n defnyddio'r stalks a wedyn cadw'r blodau ar y diwedd, y dail ar y diwedd. Oce. So, mae'r un am mynd mewn. Mae'n llew lyflu ar yna, does? Mae fy'n ysgafn. So, mae fel sags fel arfer, ych chi'n goginio nhw am spel hir, ond hwn mae fe drosto yn
5 munud. Mae fe mas. Tra bod hyn yn coginio, ti hefyd wedi dod â botal o win bach hyfryd draw pen draw na, felly... Rhywbeth i'n mynd gyda fe? Ia, felly beidio. Right, so mae Alsace, ffwl arfer, gwin coch sy'n mynd yn dda gyda'r hwyaden, ond mae yr Alsace Ffraneg yma yn greu gyda cyri. Right. So, mae fe'n torri trwy'r hwyaden fyd. Hyfryd. O, nath yw dris bach i ni dwi, ddim yn cael rhyw gosiad bach o win. Glasur y bwys fi. Diolch i da. Diolch i da, bwys. Diolch i da. Right, so... One amser hwnna'n hwnna. neis. Lovely. Dwi'n neis iawn. Gwener hapus i. Lwcus yn dreifio, da. Ie. Brasiag iawn. Right, so wedyn... Ce'r cig di gorffwys. Cig wedi gorffwys, di barod i pat o lan nawr? Pan ti'n barod, dos o'n Iawn. Dim o'r plat. Y plat yn y canol, ia. Just... Dwi'n meddwl, hwnna'n barod nawr. Hwnna'n barod. Mae hwnna'n sydyn, di. 5 munud am y gyd i wneud. Chydig bach gynwysion. Mae. Hwn gyda ni gyda. Saag Aloo. Rhaid ni'r fflam off. Edrych dda, di. No, wedi, edrych yn neis. Mae'r ogla cyri yn ymwneud i ti'n... Ia. Mae'n am yna ffordd cyfarod. Na chdi eisiau. Na ti, diolch yn fawr. Mae'n gynnas iawn. Mae'n gynnas iawn. O, dim o fe fynd. Dim o'r ochr yr... Reit, wedyn mae'r hwyaden dri. Reit. A torri fo, gyda i weld... Ti di coginio hwnna'n eitha crisp wedyn ti fas. O, ac yn binc ti mewn. Lyflu'n binc ti fewn. O, neis. Reit. O, hyfryd. Wedyn, mae hwn dyn ni, dros y top. Ie. A pomgranâd sy'n torri trwy'r blas yr hwyaden fyd. Rhaid gyfal yna, dwi'n meddwl sy'n ni byth yn gallu gosod plas o fwyd fel yna yn y mywyd, edrych mor neis. Sut i fita fe, sut i'n mynd gosod fe. Hwna'n ffantastig. Rhys, diolch yn fawr iawn i ti. Digon hawdd. Ti'n rhaid draw, gyda'i flas bach yn y munud. Diolch yn fawr i ti.